السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin hadirat, jamaah maghrib yang engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena tu lodi maneng, nasabari nato pada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae. Ri onrong kaminang malebbi'e dari seluruh tempat di muka bumi ini, iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta. Tentu degaga laing akkatta sangadinna ritu pada meloki lolongengngi rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de' napaja mappatu-patukengngi, mappangngessengngi ritu nennia massurangngi yasengnge deceng kepada seluruh umatnya dengan harapan bahwa sarekkoammengki pada engkaki wedding lolongeng asalamakeng tuo ri lebo'na lino, makkotoparo asalamakeng tuo ri srimunrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbiki hadir, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir-akhir ini selalu dipertanyakan, makkeda, esso aga naseng yappuasangengngi esso Asyura. Ini banyak yang mempertanyakan. Ya. Magi nakkutanangi iyaro? Nasaba engka to makkeda essona Salasa natuju ritu esso Asyura. Tapi engka to informasi makkeda essona Araba. Jadi, makanya dipertanyakan. Uppatta naseng mappuasa Asyura. Yang jelas, iyaro yasengnge puasa Asyura, iyanaritu to mappuasa ri esso maseppulona uleng Muharram. Ya. Iyaro itella Asyura. Karena Asyura itu dari kata asyara. Asyara itu artinya 10. 10. Ya, katu ko maddekeki, abbasa Arabki maddeke wahid, isnan, salasa, arba, khamsa. Ya. Sitta, sab'a, samania, tis'a, asyara. 10. Ya. Kemudian berubah bentuk menjadi Asyura. Jadi, iyakko makkedaki uppanna ritu to mappuasa Asyura, iya tanggal 10 Muharram. Yang menjadi persoalan adalah esso aga natuju matu. Nah. Sini to malebbingki hadir, iyakko essona Ahae iyapomporeng, makkeda mesti ritu esso Salasa to mappuasa Asyura. Narekko essona asenengnge yappomporeng, majeppu ritu essona Araba natuju iyaro 10 Muharram. Jadi idi mani napolei? Ya, idi mani napolei. Kegai melo yonroi. Ya, gitu. Kalau Nahdlatul Ulama itu hari Rabu, nasaba essona pi asenengnge napomporeng NU. Kalau yang umum itu hari Ahad yang lalu, sesuai di kalender. Nah, jadi narekko misalnya meloki macinrolai iyaro sesuai kalender, berarti kita nanti melaksanakan puasa Asyura hari Selasa. Ya, hari Selasa, insya Allah. Sininna to malebbi ki hadir. Kenapa kita berpuasa pada hari Asyura? Tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, Nabitta nalolongengngi sebagian masyarakat Madinah pada saat itu, yaitu Yahudi, mappuasa iyaro essoe. Iya, mappuasa iyaro essoe. Pada saat itu Nabi bertanya, "Aga saba'na tappuasa iya essoe?" Iya. Magi tappuasa, aga passabareng? Jadi mappebali iyaro Yahudi wettuero makkeda, iyaro naseng idi to mappuasa nasaba iyaccinrolai ritu Nabitta idi Nabi Musa. Saba iyaro Nabi Musa mappuasa essona Asyura, saba sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ifassalamai pole ri tentarana Fir'auna nennia Fir'auna sendiri. Jadi sebagai tanda syukur kepada Allah, mappuasai iyaro esso Asyura. Iyatora naseng idi to mappuasa tona. Jadi makkeda Nabitta, "Nahnu aula bi Musa." Yakko makkoitu, lebbi-lebbipi naseng idi. Bettuanna masero sifato idi ritu umma sellengnge sendiri, mappuasangeng toi ritu esso Asyura. Pada saat itulah juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada umatnya, maka sarekkoammengngi itu napapole yasengnge puasa Asyura, esso maseppulona Muharram. Sehingga ada yang mengatakan bahwa iyanaro nassabari nisyariake yasengnge na ayarga napparentang Nabitta mappuasa tauwe ri essona Asyura. Tapi ternyata engka riwayat lain mengatakan bahwa tennia iyaro pertama napogaui Nabitta yasengnge puasa Asyura. Bahkan jauh sebelum hijrah Nabitta ke Madinah, okko mupi Madinah, Mekkah monro Nabitta, nappuasangeng memettoni iyaro esso Asyura. Bahkan sebelum hadirin saya muliakan, ya, disyariatkan puasa Ramalangnge, tuli napogau memeng Nabitta iyaro puasa Asyura tanggal 10 Muharram. Ya. Nah, sininna to malebbi ki hadir, kita lihat hadirin hadirat. Iyaro ternyata puasa Asyura napapolewi pangulutta Nabi Musa alaihissalam adalah sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti kita bisa memahami, Bapak Ibu, makkeda salah satu cara ritu ko meloki sukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala adalah dengan berpuasa. Jadi, ko engka pappedalle narekki Puang Allah Ta'ala, appuasaki. Jaji anakta, sukkuruki marasa sesena Puang Allah Ta'ala, appuasaki. Ya. Nah. Puraki malasa, madisikki, appuasaki sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puraki mendaftar, kemudian luluski, appuasaki sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Engka kallolo, pura mabbaine. Sebagai tanda syukur kepada Allah, appuasaki. Atau engka duda. Pura mabbaine kedua. Mappuasaki sebagai tanda syukur kepada Allah. Idi paggalungnge. Weh, menre iya asena. Menre gabana. Alhamdulillah, appuasaki ri munrinna. Sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah. Jadi itu salah satu bentuk kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Ya. Sebab makkoro napapole itu pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Aja natuli mattinja bawang, meskipun dibolehkan. Wedding mutoki mattinja. Biasa ro makkeda yakko lulusu muka, mappuasa, Pak, tellungesso. Bisa juga. Nah, yakko madising muka, mappuasa, Pak, limangesso. Ya. Saba yakko to mattinja sebenarnya, makanja yakko ipaseimbang iyaro, berbanding lurus iyaro, engke nassabari to mattinja. Kalau misalnya berat passabarenna iyaro to mattinja, taro to matane-tane tinjata. Iyako maringang-ringammi, iya maringang-ringang to na tinjata. Ya. Nah, misalnya lulusi anakna mancaji polisi. Alhamdulillah, orang Sidrap tahun ini banyak yang lulus polisi. Malangka umassepi ero kakak beradik, makkunrai maneng ero, Polwan, lulus maneng. Luar biasa ya tahun ini di Sidrap, banyak yang lulus. Ada alumni pesantren lulus polisi, termasuk OTT Haji. Ya, habis 30 lulus polisi. Ya, tahun ini luar biasa. Tappa makkeda tinjana, "Puang, ko lulus anakku, mappuasa, Pak, sisso." Wih, terlalu ringan. Iya. Terlalu ringan. Harus ipatana-tanaki iyaro, nasaba bukan main. Egana to melo lulusu, tapi ternyata hanya sedikit yang bisa. Jitaro matana-tana makkeda, "Puang, iya ko lulusu mui anakku kasi mancaji polisi, mappuasa paka siminggu." Nah. Nappa seimbang ya. Akkoro ya. Atau nakenni lasa. Wae, cebbo manenni te pole mitai. Tappa napaui alena, "Sai Puang, yakko madising muka kasi mappuasa, Pak, sisso." Ih, wah, maringeng ladde. Maringeng ladde. Taro matana-tana. Taro matana-tana. Supaya seimbang iyaro nassabari iyatto mattinja ri tulo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Jadi itu biasa begitu. Natinjakemmi nappa mappuasa. Kalau Nabi Musa alaihissalam, justru dia menjadikan sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda berhasil melli kendaraan, mappuasa ri munrinna sebagai tanda syukur kepada Allah. Iya. Pura lempe, de' to namate asena ko galunna, pa mappuasai. Magi tappuasa Pung Aji, nasaba sukkuru kalau sesena Puang Allah Ta'ala. Takko de' to kasi nala maneng lempe aseku, tuo mui. Iya. Itu hadir, hadir. Kemudian sini tu malebbi ki hadir. Iyatu siro idi to mappuasa, termasuk tu tanda syukur saba engkata ritu rate sipimeng tahun 1446 Hijriah tahun ini. Secara malahireng, secara lahireng, iyaro umuruta tattambai sitaung. Iyako engka tau makkeda 50 taung umuruna, tahun ini menjadi 51 tahun. Alhamdulillah naseng, ye, tattamba si umur sitaung. Ya. Iyako engka tau hadirin semuanya umuruna 60 tahun, berarti tahun ini menjadi 61 tahun. Alhamdulillah naseng, iratte si 61 taung umurukku. Iyaro mallahirengnge sininna tu malebbi ke hadir. Tapi secara hakiki, secara hakiki hadirin yang saya muliakan, makkeda ternyata iyaro umuruta de natattamba. Justru kurangi sitaung umurutta, Bapak Ibu. Magi nasaba iyaro umurutta idi rupa tauwe, 120 essona umurutta lalenna wettanna indo'ta, memang sudah ditentukan ajal kita, berapa lama kita hidup di dunia. Siattaung, siampuleng, siaga minggu, siangngesso, siajang, menit, detik. Itu semua sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi purana pattentu Puang Taala, makkeda, "Oh, 50 mi taung ijatana." Narapi 50 taung, mesti ritu isalai lino. 63 taung iyari kesempatan tuo ko lebo'na lino. Iye narapi ni ri wettuero mesti isalai lino, Bapak Ibu. Nah. Nah, iyakiya saya ingin menyampaikan di tempat ini bahwa iyaro umuru pura napattentu Puang Taala, sebenarnya itu bisa berubah. Wedding berubah. Misalnya dari 50 tahun bisa berubah menjadi 70 tahun. Ya. Dari 40 tahun misalnya bisa berubah menjadi 60 tahun. Ya. Makkeda weddigga berubah iyaro pura napattentu Puang Taala? Sininna to malebbi ke hadir, takdir Allah itu sebenarnya bisa berubah. Yakko Puang Allah Ta'ala melo robai. Tidak ada yang bisa menghalangi, Bapak Ibu, Puang Allah Ta'ala ko melo narubah. Bukan berarti yakko engka pura pattentu Puang Allah Ta'ala, di sisi-sisi nama dia berubah, bisa berubah. Tapi dengan keyakinan kita adalah, yakko Puang Allah Ta'ala poeloi. Tidak ada yang bisa menghalangi, Bapak Ibu. Ko Puang Allah Ta'ala melo robai. Makkeda engkaga dallelena wedding naroba takdirna Puangnge? Makkeda Puang Allah Ta'ala Quran malebbi, "Yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab." Narobai Puangnge anu napueloe. Nah, bettuanna engka pura pattentu, tapi melo naroba Puang Allah Ta'ala, itu bisa berubah. Wa yusbit, nennia Puang Allah Ta'ala wedding to napattentui iyaro anu pura napattentu, bettuanna de'na naroba. Wa indahu ummul kitab, ri sesena tu Puang Allah Ta'ala monro ritu iyaro yasengnge ketentuannya seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyantu nassabari engka yaseng paddoangeng. Kenapa kita berdoa? Karena itu bisa merubah takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna nassabari paddoangetta, narobai ketentuanna Puangnge. Nah, itu makkeda Nabitta, "La yaruddul qadara illa du'a'u," degaga wedding pinrai, degaga wedding robai, iyatu pappetotona Puangnge sangadinna paddoangeng. Makanya kita itu disuruh berdoa. Apa seandainya de' nawedding berubah takdirnya Allah, aga gunanya ro paddoangengnge? Ya, aga gunana. Nah, jadi makanya itu kita berdoa, selalu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tapaja melo doang. Termasuk paddoangeng palampe umuru. Makanya itu ada doa panjang umur. Bettuanna ko mannennungi baca ero, insya Allah ko natarima Puang Allah Ta'ala, nalampiri umuruta Fuangnge. Ya. Nah, sebaliknya juga, wedding to nassabari gauta, nassabari pelanggaratta, naponcoki umuruta Puang Allah Ta'ala. Bisa saja. Purani narejjata 60 na taung. Tapi Allah menghapus itu. Narobai. Aja na gangka 60 na. Mega ladde matu dosana. Mega ladde matu pelanggaranna. 40 na. Bisa begitu ya. Jadi Allah bisa menambah umur orang dan bisa juga mengurangi umur hambanya, umur manusia, Bapak Ibu saudara kaya. Ya. Nah, jadi sininna to malebbiki hadir, inilah di bulan Muharram ini, ya, kita beribadah, makkamalaki. Nah, termasuk iya matu insyaallah ini puasa Asyura. Ya, kita melaksanakan puasa Asyura. Ya. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tempona itanai, an saumi yaumi Asyura. Itanai Nabitta tentang puasa hari Asyura. Aga appalanna, aga kelebihanna, Bapak Ibu? Makkedai Nabitta, "Yukaffirus sanatal madiyah." Nalolloi dosata sitaung labe'e. Ya. Tassitaung iyaro hadire 360 essona. Nalollo dosata Puang Allah Ta'ala, iyakko mappuasaki esso Asyura matu, esso Salasa. Ya. Itu luar biasa. Dan ini tidak bisa kita anggap biasa-biasa. Makkedai dosata mi addampengeng sitaung. Oh, jangan. Nasaba magi itu pengampunan dosa itu sangat luar biasa nilainya, Bapak Ibu. Magi, yakko engka seddi ata, seorang hamba yang sudah diampuni dosanya oleh Allah, yaitu tauwe manessani salama ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Namu ceddemi ibadana, namu ceddemi sempajanna, namu de nasiaga ritu baca Quranna. Tapi sudah diampuni oleh Allah seluruh dosa-dosanya, majeppu ritu manessani salama itu tauwe. Ya. Jadi kalau misalnya tahun berikutnya lagi kita berpuasa, naddampengesi dosata sitaung labe'e. Tau paimenna mappuasa siki, naddampengeng sampai kita meninggal dunia, Bapak Ibu. De nagaga dosata tassesa, nassabari ritu puasata ri essona Asyura, hadirin hadirat. Ini luar biasa, Bapak Ibu. Ya. Nah, kemudian pada hari itu juga, ya, makanjaki ritu, ya, buka bersama ki. Ya. Buka bersama, iya makanja ritu ibukasi tongenna iyaro essoe, buburu. Ya. Engka tu tella buburu asenna? Buburu Asyura. Ya. Peca, peca, ya. Iya. Kanja. Magi na peca. Itu magi ro to riolota na peca yakko esso Asyurai. Itu passabarenna tempona pangulutta Nabi Nuh alaihi salam, itu pada saat selamat dari banjir, cappu maneng ritu anre-anre lalenna ro ropinna Nabi Nuh alaihi salam. Jadi makkeda Nabi Nuh, "Ane, sappa maneng ko tue lebbi-lebbinna anre-anre, pasipulung manengngi." Gangkanna iyaro wettue pasipulung, pasipulung, engka mataccedde-cedde maneng maddupa-rupang, nappa inasu. We, mancaji ritu buburu jajinna. Anu sicampu-campuru maneng. Iya. Apa iya tu ko sigaru-garu ni, ai, dena. Mancaji bubur ni itu. Sehingga hadirin yang saya muliakan, itu sampai sekarang itu biasa orang melakukan itu. Pecaki. Ya, ternyata itu ko buka puasa Bapak Ibu, termasuk makanan sehat itu kalau bubur itu, ko pecak yanre. Nasaba iyaro masine ilaleng, iya, pura istirahat. Sehingga harus iyaro makanan-makanan mafecai makanja ipatama jolo. Aja tappa makeddoe. Itu biasa makeddo tauwe, nasaba anu makeddo tama. Makeddenni. Magi tu nasedule kedo-kedo. Najinnaka. Jadi itu Bapak Ibu saya muliakan ya. Nah. Tapi bisa juga makanan lain. Ya. Mappasagena ki rossoe. Nappabukaki. Nigi-nigi to mappasagena, nasa Nabitta, "Mawassa ala yalih." Nigi-nigi to mappasagena sona Asyura, passagena dalle'na sitaung mangolo, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Termasuk tu mappasagenaki, massidekkaki. Dan ternyata sedekah itu, Bapak Ibu, bukan hanya pada orang lain, orang jauh. Namu keluargata, bahkan baineta sendiri pada hari Asyura itu bagus, Bapak Ibu, kita bersedekah, mappasagenaki. Nabi katakan, nigi-nigi mappasagena keluargana, mawassa ala iyalih. Nah, jadi ero matu essona Asyura, makanja mappasagenaki ko baineta, mappasagenaki ko anak-anakta, wija-wijatta. Nah, yakko biasa romai ta 500 mi sebbu yarengngi balanca baineta, ko lo mappasa, pagennai 5 juta. Magi Bapak, maega ladde, de, esso Asyura iye. Esso Asyura. Iya. Iya. Itu hadirin saya muliakan. Yareng balanca anakta, pabbalanca metoni. Nah, kemudian hadirin saya muliakan, pada hari Asyura itu, engka tradisitta idi. Terutama itu melli alat-alat dapur. Melli passero, melli sanru, melli oring, melli pamuttu. Kenapa itu, Bapak Ibu? Magi na ala-ala makkoro nelli padatta idi, Ogi terutama ya, Ui Makassar ya. Karena begini, iyatu yasengnge dapureng itu adalah simbol kehidupan. Ya, itu dapurengnge. Artinya sumber kehidupan. Pole kokiro, pole koro dapurengnge engka wedding dianre. Pole koro dapurengnge engka wedding rinung. Nah, sehingga hadirin sebenarnya to melli tu barang-barang baru, bettuanna ada paddoangeng sitongenna iyaro iye. Makkeda yakko engka salah sitaung labe'e, engka de'na makanja sitaung labe'e, melo ni fakanjaki si, ipakabaru si pima iye. Ipakabaru si iye sitaungnge. Yakko engka tappasala, engka kekurangan sitaung labe'e, ipakanjaki si iye sitaung mangolo. Atau melli baru e, amakkoro sitongenna tujuanna iye. Nah, kenapa dapur? Karena itu tadi sumber kehidupan. Dan ini dapur, hadirin saya muliakan, kadang itu bermasalah ya. Ko de'na makanja, hadirin saya muliakan, urusanna dapurengnge biasa tu bermasalah dalam kehidupan rumah tanggana tau. Banyak orang cerai gara-gara dapur, de'na makanja. De'na makanja anrena, de'na makanja ritu, ya. Makkeda cau ka nasihat mitai. Ya. Batena iyarei, penreke, duit dan sebagainya, de' je awa dianre. Amagi masola dapurenna. Ya. Makanya itu hadirin saya muliakan, orang tua kita itu, yakko essona Asyura, pa natuju matu ya esso Salasa, pasa iyaro, oko Amparita, termasuk pasa Amparita iyaro. Ya. Wah, de'na. Taralani matu katoangnge. Dan itu bagus, hadirin saya muliakan. De'na maregaga. Cuma melo iyare catatan. Makkeda ko melliki sanru tellu, melliki passero tellu, Aja ni taro maneng bawang ko bolata. Tapaleppangi dua okko bali bolata. Seddi kanang, seddi taro kiri. Bettuanna massidekkaki. Iya, massidekkaki. Elli memeng ni mega. Apalagi engka makkokkoe masempo-sempo ita toko. Ya. Ya, borong memeng ni koro. Ya. Nah, supaya engka wedding assidekkang. Elliki mega-mega. Bari assidekkangi pada terpatau, terutama hari Asyura matu, insyaallah. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, seterusnya, pada hari Asyura nanti, engka tu paddoangeng makanja ibaca, itu itellai paddoangeng hari Asyura. Jadi makanja ro matu, ya ripakkuli-kuli, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir," ikka 77. Ye, makanja ko misalnya menjelang buka puasa ni, ibaca toni ro paddoangengngero sambil menunggu buka puasa kalau misalnya dilaksanakan di masjid. Ye. Ya. Nah, insyaallah, ya ko ibaca yaro, kita akan dilindungi oleh Allah dari seluruh hal-hal yang tidak kita inginkan terjadi dalam 1 tahun ke depan, insyaallah. Itu pada hari Asyura nanti. Ya, jadi sibole-boleta baca ero paddoangengnge, ya, pakeki bilang-bilang, ya, supaya bisa tepat hitungannya. Ya, ikka 77. Ibaca yaro, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iyanaro termasuk paddoangenna Nabi Ibrahim tempona ritu, ya, itune okko Raja Namrud wettuero. Aga naseng Nabi Ibrahim, Bapak Ibu, tempona iyaro itunu? Seandainya wedding, okkonaro ilalenna api monro matteru-teru lettu tekkama lino, ufuji ladde'ni monro ko lalenna ro api. Begitu nikmat yang dirasakan oleh Nabi Ibrahim pada saat berada di dalam api itu. Padahal bayangan orang, dena, manrasani Nabi Ibrahim, manguni. Tapi Nabi Ibrahim mengatakan, seandainya wedding makkeda aja nawassu pole koro apie, okko siseng naromoro matteru-teru onro nyamenna pi Nabi Ibrahim, mage engka paddoangeng nabaca. Hasbinallah, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Iyaro nabaca Nabi Ibrahim alaihissalam. Gangkanna engkani Puang, niparentangni api pole sedena Puang Ta'ala, makkeda, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Macekke'ni api ya wettuero, manyameng ladde pi nedding. Iye. Mala engka anre gurutta makkeda, seandainya degaga makkeda wa salaman, passalama Nabi Ibrahim, wedding to jaji mate macekke'i Nabi Ibrahim ilalenna ro apie. Tapi ada kata wa salaman ala Ibrahim. Cekke mappassalama okko Nabi Ibrahim, gangkanna napuji ladde Nabi Ibrahim monro lalenna ro apie. Iyatona tu nassabari biasa ko engka tau nakenna api, ya. Imma gi api langsung atau wae pella atau agi-agi mapella, kandalappu aga. Ya, iyaro nabaca makkeda, "Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," nappa ataseppu-seppungeng iyaro nakenna pella, insyaallah, yakko sau tu pajatoni. Tapi insyaallah bisa, Pak. Tabuktikan mui, banyak orang itu yang lakukan itu. Iya. Nabaca ro. Asal nakenna mui pabberru, insyaallah. Biasa engka iyaro, iyamiro makkecenna-kecenna iyaro de' natujui pabberrunna iyaro tau majjappie, iya. Nah, jadi itu pajjappinna iyaro. Ya, mala ko engka tau masemmeng-semmeng, maladde pellana, atau engka ana'ta liwa pellana. Bae rite, woi, matanre ladde ye. Ya, matanre ladde. Ya, mapella ladde. Nah, biasa tu mammali maneng anana'e. Tabacangngi iyaro, tajappi-jappingi ro anakta supaya bisa reda itu pellana iyaro anakta, iko misalnya malasai masemmengi, Bapak Ibu saya muliakan, ya. Termasuk hadirin yang saya muliakan, Nabi Yunus alaihissalam itu juga, ya, ilalenna ro essona Asyura juga ipassalama ri Puang Allah Ta'ala karena dia berdoa kepada Allah. Ipassalama pole ritu balewe, apa pura yemme okko balewe, bahkan sampai dibawa masuk ke laut yang paling dalam, Bapak Ibu, gelap. De'na namahijo. Iyaro naonroi Nabi Yunus alaihissalam, taniana wae hijo, wae mabolonna. Hitam begitu dalamnya, hadirin yang saya muliakan. Naonroi ritu Nabi Yunus alaihissalam. Secara logika, de'na natuo Nabi Yunus. 40 essona. Yakko engka to tellekko wae 40 essona. Ai. Sepakat maneng to pangkajenne makkeda de'na, aja na musappai. Amo buku-bukunna cappu toni atu. Aja na 40 essona, Pak. Tellungesso na bawa tellekko tapparengnge makkeda maneng ta aja na musappai, mateni atu. Tapi ternyata, Bapak Ibu saya muliakan, Nabi Yunus ndak apa-apa. Salama. Menre pima okko puttanengnge ri gaukkana itu, tidak kurang satu apapun. Magi? Engka to paddoangeng luar biasa dahsyat. Makkeda anre gurutta almarhum Kali Sidenreng, yakko engka tujuki reppa, engka tujuki sussa, natujuki perri temmaka-maka, aja muallupai baca paddoangeng Nabi Yunus alaihissalam. Aga iyaro? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro tapakkuli-kuli narekko natujuki perri, nasanre gurutta almarhum. Ya. Ya, jadi nakennaki tu susah, nakennaki masalah, nakennaki perri, makkeda tabaca iyaro paddoangeng Nabi Yunus alaihissalam. Itu nassabari passalama ri Puang Allah Ta'ala. Mala engka iyaro video saya pernah lihat, makkeda iyatu ko engka tau manniat-niat salah lao ridi, ya, melo pakkenna-pakkenna ritu padissengeng salah, tabaca nasero de ulle marigaga naseng ko nabaca ro tauwe. Ya, jadi baca itu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Tabaca iyaro, ya. Aja tassara iyaro. Ya, esso-essona tabaca. Ya, insya Allah mamagi-magi ritu nalindungiki Puang Ta'ala, nalawaiki Puang Ta'ala oleh sininna abala-abalae, musibah-musibah yang sesungguhnya kita tidak harapkan terjadi dalam kehidupan kita itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, ya. Jadi, banyak hal sesungguhnya yang terkait dengan Asyura ini, ya, paling tidak kita insya Allah secara bersama nanti weddikki itu papole yasengnge puasa Asyura pada hari ke-10. Namun Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka napau, ya, engka napau. Purana ritu narampeng sahabatna puasa Asyura, engka napau ri munrinna. Aga napau? Makkedai, "La in baqitu ila qabilin la asumanna Tasu'a." Iyakko naseng nafinrengngi mupa umuru Puang Allah Ta'ala gangka teppaimeng narapi ritu uleng Muharram, meloka mappuasangengngi esso maaserana. Tapi iyaro wettue, de'na narate umuru'na Nabitta nalele pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan inilah yang dinamakan hadis tamaniyat. Bettuanna, de'pa nasempa napogau Nabitta, nalele pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi ini juga sudah menjadi sunnah kepada kita semua, sehingga yakko engka pakkulleatta, weddikki matu mappuasa memenni essona Aseneng, di samping mappuasaki esso aserana Muharram, ya puasangettoni essona Aseneng. Essona Salasa, iyanaritu ya puasang esso maseppulona Muharram, insyaallah. Tapi ko de yullei duangngesso, minimal sissona. Sissona. Ya, essona Salasa. Ya, ko de yullei sisso, sipolossona, ya ko ananakki. Ya ko ananakki. Engka ga ko anana? 10 essona ko anana. Tapi ko tomatoa, waja. Lisuki tu mancaji anana. Bettuanna ada, yakko to melo muatu, insyaallah pasti narekki Puang Allah Taala, iye. Iye. Itu Puang Allah Taala nabantuki sitongenna tu makkasiwiya, iye. Apa cobana makkeda aleta mi melo na de nulle, iye. Siladdeki makkasiwiya. Yakko subui, natania patulunna Puang Allah Taala, de gaga moto, de gaga talinga. Tapi natuluki Puang Allah Taala, alhamdulillah. Samanna cia mettoni matinro, mataekko, ya, tamani subue, bahkan sebelumnya pema, itu sudah diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.